bahwa geutanyoe sangat-sangat cinta kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah kecintaan yang tulus dan ikhlas, kelak geutanyoe akan bersama Rasulullah dalam syurga di yaumil qiyamah. Semoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, kepada para sahabat beliau. Likot nibak nyan, keutakziman lôn tuan yang mulia Abi geutanyoe, pimpinan dayah nyoe beserta keluarga, para dewan guru, para teungku, para pelajar, para santri, hadirin dan hadirat nyang ka beuh hadir keunoe, nyang sangat lôn cintai, sangat lôn takzim. Syukur alhamdulillah, malam nyoe lôn tuan ka na di hadapan kaum mi dan kaum ayah sebagai kelengkapan daripada acara demi acara yang geutanyoe laksanakan dalam rangka memperingati Maulid. Walaupun kadang-kadang na teungku ikuti ceramah-ceramah lôn tuan melalui YouTube, walaupun ka lheueh lôn peugah pat laén, ata nyoe teutap lôn peugah sinoe, pakon kareuna hana mandum geutanyoe na YouTube. Kadang-kadang hana YouTube. Kadang-kadang na. Yang pertama sekali, nyoe keudroe adik-adik kamoe pelajar, santriwan dan santriwati. Jameun di Aceh na cit karu teuntang Maulid. Inoe na cit karu. Soe brat karu inoe ngon karu jameun? Brat karu jameun. Nampu karu jeuet lom. Kiban, talanjut laju kiban. Na mengganggu suara keunan hana? Sigohlom luwoe Abu Seulimum, Abu Wahab. Sigohlom Abu Abdul Wahab Abbas. Luwoe Seulimum, mantong droeneuh beuet bak Teungku Abi Meuseujid Raya Samalanga jameun. Di Seulimum, meunyoe peugét mulod, idang-idang nyan lam krueng, meunyoe meunasah toe ngon krueng, idang nyan lam krueng irong. Nyan ban kha Wahabi jameun. Hana tanggong-tanggong nunggu. Nyoe jareueng lôn peugah bak Maulid. Kali keudua, bék salah lé kali keulhèe lôn peugah. Nyoe payah peugah lom Padang Tiji seubab tong Seulimum. Seubab lôn eu bunoe pih na pideueng na padub krak dalam. Nyan meujiwa Seulimum. Jadi, idang mulod daerah Seulimum nyang sigohlom luwoe Abu, tapi kon mandum. Daerah Peukan Seulimum. Nyan hanjeuet kon mulod inan. Jadi, idang nyan itiek lam krueng ju. Antée keuneuk teulikin manyét, nyan Abu Seulimum neupeuduek pideueng bak, neuglöng ju pideueng bak ulée kubu. Kham neuglöng pideueng. Teulikin laju. Mangka hana parah inoe. Seumbahyang taraweh 20 hanjeuet meudeungoe pih. Antée woe Abu barô peugét ata nyan. Tapi di sekitar Peukan Seulimum. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka meukhanduri mulod di Seulimum, ya. Nyan na bonus pahala keu Abu Seulimum. Ka kreueh awaknyan watée nyan. Neuwoe Abu di Samalanga, bacut-bacut neupeugah ata nyan. Tapi Abu Seulimum woe dari Samalanga Pesantren Mesjid Raya, kon woe meunan-meunan nunggu. Sigohlom neuwoe nyan neukaluet teurakhir Abu Seulimum 4 buleuen neukaluet. 4 buleuen teuma kaluet. Kon 40 uroe. 4 buleuen. Jadi, enteuk teubiet kaluet Allahyarham almarhum Abu Seulimum nyan payah tapueng, payah mat bak ilkot. Hanjeuet jak lé. Ateueh pucak meuseujid. Meukaluet jameun. Nyan, Teungku Abdul Jalil Cot Blieng nyang prang Jepang, Teungku Abdul Jalil Buloh. Nyan sinan cit kaluet. Bak dayah Mesjid Raya cit kaluet. Hai, bék karu, bék karu hinan. Nyoe hana tuka ék. Meunyoe neuyue lôn pidato, droen pidato, ék droen keunoe, bah lôn treun lôn. Ka. Sinan cit neukaluet. Sehingga watée prang Jepang nyan berhasil, walaupun dudoe Teungku Cot Blieng, Teungku Abdul Jalil Buloh syahid. Lôn tuan kalon situasi keuadaan sang nyoe, nyoe payah tamong kaluet lom sang. Payah kaluet lom. Han keumah lé nyoe, yaya inong payah kaluet. Beubeutôi kaluet, bék kaluet rang. Nyang inong-inong tamong kaluet lé. Bék baru tamong kaluet nyoe sebelum meukeuluwarga, enteuk keuneuk nikah baru tamong kaluet. Bék. Ka tamat Fathul Muin beuet nyang ka jeuet tamong kaluet. Dang-dang na ureuëng lakée meukawen kaluet laju. Enteuk ka na linto ka payah that tamong kaluet, na soe takheun bu linto singoh. Ya. Jadi tantangan Maulid nyan kon meuinoe. Walaupun hana menyeluruh di Aceh, tapi di sebahagian kecil wilayah Seulimum watée nyan, meunyoe ureuëng khanduri mulod, idang-idang itiek lam krueng. Abu Seulimum kiban peugét, Teungku, watée khanduri mulod, nikat keubeue bak aki, bak taméh meunasah. Khanduri mulod nyan pat keubeue, cok, nyoe itiek idang nyan sie keubeue. Enteuk dileukin manyét lagée nyan cit, Teungku. Dub nan tantangan ureuëng awai. Tantangan nyan akan teujadi, ka teujadi lom inoe. Maka peureulée tajaweueb. Mungken cara jaweueb beda ngon cara neujaweueb lé Abu Seulimum ilée. Ureuëng nyang hana seunang keu khanduri Maulid nyoe, bermacam argumen dikemukakan. Dimita ayat, dimita hadis, kiban cara buet-buet nyang geupeugét lé ulama ilée beusalah. Maka lé geutanyoe aneuëk dayah harôh siap untuk menjawab tantangan nyan. Idza dhaharatil bid'ah wa la'ana akhiru hadzihil ummah awwalaha. Apabila lahé bid'ah, wa la'ana akhiru hadzihil ummah, dilaknat lé umat nyang akhé, awwalaha, akan umat-umat nyang awai. "Faman kana indahu ilmun falyunsyirhu." Soe nyang na ileumèe maka hendak dikembangkan ileumèe nyan. "Fa inna katimal ilmi yauma idzin kakatimi ma anzalallah ala Muhammad, fayuljam yaumal qiyamah bilujamin minan nar." Ureuëng nyang na ileumèe, ureuëng nyang som ileumèe bak watèe saat inoe, yauma idzin, watèe keutika itu nyang keunoe. Saban lagèe ureuëng nyang som ayat Al-Qur'an nyang neupeutrön di ateueh Rasulullah. Fayuljam, singoh akan geukeukang deungon keukang daripada apui nuraka singoh. Nyan ingat. Geutanyoe ureuëng dayah hanjeuet peugah hanjeuet. Memang nyoe tugaih geutanyoe. Idza zaharatil bid'ah, apabila ka lahé bid'ah, ka lahé bid'ah. Bid'ah nyang paleng rayeuk adalah bid'ah bagi tauhid keupada tauhid salasah. Bagi tauhid keupada rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Tauhid Wahabi nyoe adalah sebesar-besar bid'ah. Karena hana tauhid salasah masa Rasulullah. Hana tauhid salasah nyan masa sahabat. Hana tauhid salasah nyan masa salafus saleh. Bid'ah paleng rayeuk. Ka deungoe hai Wahabi, bèk ka deuh ka peugah keu gob bid'ah. Ka lahé bid'ah. Wa la'ana akhiru hadzihil ummah, dilaknat lé umat nyang awai, lé umat nyang akhé akan umat nyang awai, Teungku, ka keunong peusesat. Aneuk miet nyang keumaren sore meudaweuet gohlom tho, ka beurani jipeusalah ulama-ulama tuha. Beurani disalahkan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i jiôh that ngon geutanyoe, Teungku. Beurani disalahkan Teungku Syiah Kuala. Beurani dilaknat Teungku Chik Tanoh Abee. Beurani dilaknat Abuya Muda Wali, Abu Krueng Kalé. Beurani dilaknat seukalibeur Abu Tanoh Mirah, Abu Samalanga, Abu Kuta Krueng, Abu Tumin. Beurani dilaknat seukalibeur Abu Mudi, Ayah Caleue. Nyan, faman kana indahu ilmun. Geutanyoe na ileumèe ka tajak beuet lam dayah. Falyunsyirhu, heundak geutanyoe taseubarkan ilmu Ahlussunnah. Maka seumeubeuet ata gampông, Teungku. Nyang inong-inong beujeuet keu ulama inong. Nyang agam-agam beujeuet keu ulama agam. Rata peulosok, rata gampông, rata kantô beuna taisi peungajian lé geutanyoe. Fa inna katimal ilmi. Ureuëng nyang som ileumèe han geutem peurunoe umat. Han geutem peubeuet ureuëng. Sehingga itamong awak-awak Wahabi rata gampông jak peurunoe nyang kon-kon, geutanyoe taiem. Rang instansi pemerintah itamong Wahabi kareuna geutanyoe taiem. Kareuna geutanyoe tasom ileumèe han teutem peurunoe umat. Soe nyang bak watée ka lahé bid'ah, gobnyan na iéleumé tapi han geutem peutupat, han geutem keumbang, han geutem masyarakat. Nyan saban lagée ureuëng nyang som Al-Qur'an nyang neupeutrön lé Allah keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka uroe kiamat akan geukeukang deungon keukang apui nuraka. Nyan ingat beugöt. Ingat. Maka maulid nyoe Sebab salah saboh nyang dibid'ahkan oleh keulompok Wahabi adalah merayakan Maulid. Peue hana deungoe lé peue? Deungoe, deungoe, deungoe. Ilôn hana haba khém, hana jeuet lôn meulucu. Kon peulawak lôn. Lagée nyang ka lôn tuan peugah bak teumpat laén. Soe nyang phon meurayakan Maulid? Nyang phon that meurayakan Maulid adalah droeneuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon Syiah. Wahai Wahabi-Wahabi nyang na i Aceh, nyang na i Pidie, ka deungoe nyoe, ka deungoe bék ka peusesat ureuëng. Sidroe ulama nyang ka bangga-bangga lé kah, sehingga lé gata tageular ulama nyoe sebagai Hujjatul Islam, Syekhul Islam Ibni Taimiyah. Nyoe ulama keubanggaan Wahabi. Nyoe gurée kah nyang peugah, kon lôn peugah. Kiban geupeugah lé Ibni Taimiyah teuntang khanduri mulod. Syafi'i tapeugah, kheun Ibnu Taimiyah, "Fata'zimul maulidi," beurayeuk uroe Maulud. Nyoe mantong, nyoe. "Wattikhadzuhu mausuman," "Wattikhadzuhu mausiman," menjadikan mulod nyoe lagée geutanyoe peugét acara musiman, 3 buleuen musém jih. "Qad yaf'aluhu ba'dun nas," sungguh geupeugét ata nyoe lé seubahagian manusia, mi Aceh sampoe 3 buleuen. "Wattikhadzuhu mausiman" nyan. 3 buleuen bak geutanyoe. "Wa yakunu lahu," dan na bagi ureuëng nyang peugét nyoe, "ajrun azimun," pahala nyang cukup rayeuk. Pakon? "Li husni qasdihi," karena jroh gét that tujuan. "Wa ta'zimihi," karena tatakzim bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan kheun Ibnu Taimiyah. Meunyoe dianggap bid'ah, ka keuh Ibnu Taimiyah nyoe ahli bid'ah. Ahli bid'ah. Jadi, nyang phon that meurayakan Maulid, droeneuh Rasulullah, cara berbeda ngon geutanyoe. Rasulullah tiep uroe Senin neupuasa, Neutanyong lé sahabat, "Peue jeuet neupuasa ya Rasulullah tiep uroe Senin?" "Uroe Senin nyan uroe lahé lôn." Geurayakan Maulid deungon meulaksanakan puasa. Lé geutanyoe tarayakan Maulid deungon tabri makan keu ureuëng gasien. Tabri makan kepada fakir miskin dan kepada aneuk yatim, taundang jamé. Tabi makan. Nyan jeuet cit. Tameuseulaweuet. Tapeugah kisah lahé Rasulullah, jeuet cit. Tapeugah bah-bah agama, jeuet cit. Jadi kon keu Syiah nyang phon peugét mulod, pane? Karena kah hana sép ka meubaca. Hai Wahabi hai, karena beungéh geutak keu Syiah, peue nyang hana paih ngon kah nyan mandum Syiah. Ka lagée masa konflik di Aceh. Di awak GAM nyang hana paih keu geutanyoe cuak, di teuntra nyang hana paih keu geutanyoe GAM. Kon nyan sagai? Awak droe deuh hana paih keu geutanyoe cuak, cuak, cuak. Kham khum baju. Meunan cit di aparat, GAM, GAM. Padahai nyoe sapeue kon. Nyoe meunan cit. Berarti kon Syiah. Nyang peurtama meurayakan Maulid droeneuh Rasulullah. Nyan. Oh, dudoe na geupeugét Maulid lé Malik Muzaffar. Na geupeugét Maulid lé Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi salah sidroe panglima prang Islam nyang meunaklukkan Baitul Muqaddis. Muhammad Al-Fatih salah sidroe panglima prang nyang meunaklukkan Konstantinopel, Turki. Jadi lagée nyan. Lagée nyan. Sehingga di Aceh beranjak dari buet nyang neupeubuet lé Rasulullah, sehingga Sultan Aceh geuinstruksikan keupada ureuëng Aceh untuk peugét Maulid 3 buleuen. 3 buleuen geupeugét Maulid. Hampir mamandum buleuen dalam sithon 12 buleuen di Aceh teutap na khanduri. Na khanduri blang. Inoe Padang Tiji na khanduri blang. Pak yak sie manok. Manok peue kaméng peue keubeue. Manok. Na khanduri laôt, nyang hana mungkin, hana mungkin ureuëng kunyét khanduri laôt. Khanduri laôt ureuëng batée. Na khanduri apam. Na khanduri apam, keu apam online jih laén lom. Eh? Na khanduri ba gaténg, nyoe mé gaténg hinoe. Ureuëng inong hamil teuka trok 7 buleuen. Ya mé gaténg. Khanduri akikah. Dumpeue khanduri na. Maka oleh karena nyan sidang jamaah hadirin yang dirahmati Allah, bék dipeungaruh droeneuh. Apabila hadir bak droeneuh ustaz-ustaz nyang lé gobnyan hana laén bak babah geuh, hanya spesialis bid'ah, spesialis takfir, spesialis syirik. Bék. Neulestarikan maulid nyoe. Sampai geutreun Imam Mahdi, treun Nabi Isa, mantong khanduri mulod inoe di Padang Tiji. Nyoe adalah buet ibadat. nyang ka jeuet keu adat. Khanduri mulod kon adat, ibadat. Nyang jeuet keu adat, musiman, musiman bunoe. Nyan. Watée geutanyoe taperingati Maulid nyoe, sidang hadirin nyang dirahmati Allah, teuingat teuh. Peue teuingat bahwa nyang beutateupeue lé geutanyoe Nabi nyang teurakhir adalah peunutup nabi-nabi, Nabi Muhammad. Sehingga bék lé patéh lé aneuëk geutanyoe apabila na ureuëng nyang peugah na nabi nyang laén. Sabab di Indonesia nyoe le that nabi, tuhan-tuhan na. Nabi na, malaikat na, klaim droe. Trok bak nyang klaim droe keu Tuhan na. Bék teupeungaroh geutanyoe. Peue ka teukeujot? Bék teupeungaroh. Hana lé nabi oleh Rasulullah. Apabila na ureuëng peugah sebagai nabi akhé zaman, wajéb hanjeuet patéh. Rasulullah nabi nyang teurakhir. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah man saboh donya. Islam nyang neuba lé Rasulullah akan tinggi, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam nyoe tinggi, hana agama Islam laén nyang leubeh tinggi daripada Islam. Na tantangan keu droeneuh ureuëng Padang Tiji nyoe. Padang Tiji, na ureuëng Padang Tiji nyang jeuet keu peundeta. Beuhati-hati nyoe. Nyoe adék nyang buet-buet hana muphom, meurutak kamoe muphom. Seulayi umu ngon Bang Khalidin nyan. Bang Khalidin na geupeugöt kontak keudéh Medan nyang meurumpok, nyang hai tem meurumpok. Putra Padang Tiji. Jeuet keu peundeta, mantong ulée pih. Inoe na lom putra Peusangan. Neu bak YouTube, kana bak Facebook. Ka le inoe ureuëng Aceh nyang boh agama. Dan umum jih nyang boh agama nyoe ureuëng nyang hana keunong kitab masa ilai. Ureuëng nyang jeuet keu murtad, rata-rata hana beuet masa ilai. Meunyoe na beuet kitab masa ilai beureukat, nyan Nabi. Aneuëk dayah geutanyoe walaupun na beuet kitab Arab, keubeureukadan peubeuet kitab dasar masa ilai. Ilôn jak peuphon kitab masa ilai uroe jéh bak Abu Kuta Krueng. Sigohlom jak sikula Amin. Sigohlom jak sikula Amin nyan, beuet kitab masa ilai peuphon bak Abu Kuta. Soal jika ditanya orang kita. Masa ilai nyoe soe peungarang nunggu? Nyang karang kitab masa ilai kon Abu Syik Tanah Abée, ya kon. Nyan salah seujarah. Nyang karang kitab masa ilai Baba Daud Ar-Rumi, thon 1691. Thon 1691. Syekh Baba Daud Ar-Rumi, ureuëng Aceh tapi keuturonan Turki. Nek-nek gobnyan lahé Turki, i Aceh, ayah-ayah gobnyan lahé i Aceh, gobnyan-gobnyan lahé i Aceh. Na sidroe doktor dari Turki, teumasok na meurumpok ngon lôn, jak peugöt peunelitian, pakon iman ureuëng Aceh awai kokoh-kokoh that. Seubayang hana, puasa, nyoe tamong Kristen han geutem. Hasil penelitian kajian gobnyan karena pengaruh kitab Masailal Mubtadi. Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi. Nyan makam pengarang kitab nyan di Banda Aceh, di Gampông Mulia. Nyan ba aneuk miet nyoe. Nyoe putra. Jok sumbangan bacut sapo tu. Ha? Hana peue di that na, ha? 100.000 sapo ka jeuet keupeue le-le that. Hana payah le-le that. Le-le nyang na ikhlas. 100.000 sapo ka jeuet ka ikhlas. Ha, nyan ka geuba celeng, bèk gadôh ureueng. Jadi makam kuburan pengarang kitab Masailal Mubtadi, Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi, na di Gampông Mulia. Nyan jak, jak ziarah. Ya, jak ziarah keunan. Beureukat kitab nyan. Nyoe kali keulhèe lôn peugah lam ceuramah nyoe. Watèe bak saboh uroe awai jameun, thôn-thôn 50-an mungken. Abu Krueng Kalé neujak maén-maén, neujak silaturahmi ngon ulama-ulama nyang na di Aceh Utara. Lé ulama-ulama nyang na di Aceh Utara neutanyong bak Abu Krueng Kalé, dum na malém Abuya Muda Wali. Neujaweueb lé Abu Krueng Kalé, meunyoe neutanyong 'et na ukoran malém, hana tu'oh jaweueb ilôn. Memang gobnyan na geubeuet bak lôn siat. Tapi lôn deungoe nyoe, Teungku Muda Wali nyoe geuneuk jak ziarah, jak silaturahmi keunoe daerah droeneuh keunoe. Trok keunoe neutanyong tauhid bak Abu Muda Wali. Awwaluddin Ma'rifatullah kiban surah jih. Di trok Abuya Muda Wali keu daerah geutanyoe Aceh Utara, geutanyong surah Tauhid Awwaluddin Ma'rifatullah, neusurah lé Abuya meusidroe hana muphom. Antée neusurah Awwaluddin Ma'rifatullah meusidroe hana muphom. Han muphom. Neupeutreun surah bacut treuk. Han muphom cit lom. Neupeutreun bacut treuk surah. Lagée sinyal handphone geutanyoe iblang putéh keunan. Iblang putéh. Hana geupaih cit. Neupeutreun lom barô paih. Barô geurumpok, ék geutangkap lé gurée-gurée geutanyoe oleh para ulama-ulama nyang na di Aceh Utara. Sehingga bak watée nyan beurangkat ulama-ulama rayeuk nyang na di seuluruh Aceh nyoe jak beuet bak Abuya Muda Wali. Rupanya bobot kitab Masailal Mubtadi nyoe keu meunan-meunan, Teungku. Maka hanjeuet tapeuremeh. Beureukat that ureuëng nyang tuléh nyoe. Gobnyan Baba Daud Ar-Rumi nyoe ureuëng nyang catat, ureuëng nyang tuléh karangan Tafsir Baidawi. Turjamanul Mustafid, kan? Kitab Tafsir Baidawi nyang dituléh lé Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Nyoe gobnyan keumbali nyang salin. Baba Daud nyoe aneuëk murid daripada Syekh Abdul Rauf As-Singkili, Teungku Syiah Kuala. Nyan seujarah beumuphom. Nyan. Ka. Kemudian hadirin rahmati Allah, kembali kepada Rasulullah. Watée lahé Rasulullah, bunoe Rasulullah meuteugon bak bumoe, neukalon u langét, isyarah bahwa agama Islam nyoe akan kekal, akan mengakar. Tapi geutanyoe ureuëng Aceh bék teupeungaroh, bék layoh. Memang Islam nyang phon that jitamong u Nusantara nyoe adalah rot Aceh. Tapi meunyoe ureuëng Aceh hana geusayang lé keu Islam, Islam nyoe akan angkat kaki dari bumoe Aceh. Kiban cara geutanyoe cinta keu Islam? Mak-mak lôn tuan, meunyoe droen cinta keu Islam, jok aneuëk lam peundidikan Islam. Karena Islam nyoe akan kekal, akan udeb deungon iéleumé. Wa bil ilmi hayatul Islam. Deungon iéleumé nyoe udeb Islam. Apabila sidroe ureuëng, sidroe aneuëk agam, sidroe aneuëk inong, keulompok masyarakat lam dada jih hana iéleumé Islam, nyan kon Islam, nyan kon ureuëng Islam, nyan adalah bangkai-bangkai Islam. Pakon kondisi ureuëng Islam uroe nyoe lagée nyoe meudeurita di seuluruh dunia? Kon hanya di Aceh, kon hanya di Indonesia. Malah di seluruh dunia ureuëng Islam meudeurita. Pakon? Karena nyang jumlah ratusan juta di Aceh, di Indonesia adalah kon Islam nyang meunyawöng, teutapi bangkai-bangkai Islam. Karena ureuëng Islam hana iéleumé, maka geutanyoe ikeroyok lé gob. Nyang sidang jamaah rahmati Allah. Lahé Rasulullah dalam keuadaan yatim. Malah tateupeue lé geutanyoe seujarah, 2 buleuen dalam kandongan ureuëng chik ureuëng inong, ayahanda Rasulullah wafeuet. Lahé Rasulullah hana neupat kalon ureuëng chik agam. Aneuëk yatim Rasulullah. Siat sajan mak geuh, óh lheueh lahé geubi susu labak. Óh lheueh nyan Rasulullah geudidik, geupeususu lé Halimatus Sa'diyah sampai usia Rasulullah 4 thon. Thon nyang keupeuet teujadi peuristiwa nyang luar biasa, Teungku. Rasulullah teungoh neumaén deungon aneuëk-aneuëk miet sabe-sabe manyak nyoe. Tiba-tiba trok dua droe ureuëng geupangke Rasulullah, geupeuéh ateueh batée, geuplah dada Rasulullah. Geulapor peuristiwa nyoe lé aneuëk Halimatus Sa'diyah bak Halimah. Sehingga, "Ya Halimah, dia intat kembali Rasulullah kepada ibunda Aminah." 2 thon sajan Aminah. Rasulullah neuba lé Aminah untuk ziarah kuburan ureuëng chik geuh nyan di Madinah, di Abwa. Lam peurjalanan, Aminah wafeuet. Paih umu Nabi geutanyoe 6 thon. Maka sidang jamaah rahmati Allah, zaman sigohlom Rasulullah jeuet keu Nabi, nyan zaman fatrah. Antara Nabi Isa deungon Nabi geutanyoe 500 thon leubeh kureueng. Keukosongan Rasul. Zaman nyang kosong Rasul lam Al-Qur'an geupeugah, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kamoe hana kamoe azeueb saboh-saboh kawöm sehingga kamoe kirém rasul ilée. Maka sidang jamaah rahmati Allah, terbantahlah pendapat Wahabi. Terbantahlah klaim Wahabi yang menyatakan bahwa ibunda Rasulullah, ayahanda Rasulullah kafir. Lôn peugah bak droeneuh adik meutuah. Beureugan lôn that-that keu Wahabi nan tupat. Ka deungoe nyan hai, ka deungoe, ka deungoe, ka deungoe. Wahabi nyoe ipeugah lé Wahabi mak Nabi, yah Nabi kafé, asoe nuraka. Jeuet neuteurimong? Jeuet neuteurimong? Nyoe nunggu. Maka ho nyang lôn jak nyan nyang lôn pép-pép sabe. Peue dan peugah that-that sakét até lôn. Mak Nabi. Meunyoe meunan kiban mak Nabi, yah Nabi kon kafé. Mak Nabi, yah Nabi min ahlil jannah, asoe syeuruga. Nyang na peugah kafé nyang keu Wahabi sangat. Nyan ban persoalan. Umu meuninggai ayah ibunda Nabi. Neupeutimang lé kakek Abdul Muttalib. Nyang Abdul Muttalib, watée lahé Rasulullah geupeulingka Ka'bah. Nyang paleng seunang watée lahé Rasulullah nan teusoe, droe geuh Abu Lahab. Abu Lahab nyan soe? Abua Rasulullah. Sehingga lé Abu Lahab watée trok beurita geujak peugah lé budak geuh nyan Suwaibah Aslamiyah sampai salah. Ya? Hai Abu, ka lahé aneuk neuh. Peue roh Suwaibah? Agam, beutôi Suwaibah, beutôi Abu. Gata lôn peumeurdeka. Dub nan seunang. Tapi óh dudoe jeuet keu musoh paleng rayeuk. Nyan biasa nyan. Lé geutanyoe ba-ba agama nyoe lagée nyan cit. Na ureuëng nyang phon nyan hanjeuet teuthok geutanyoe dudoe, gak nyan nyang hantam geutanyoe habéh-habésan. Nyan tantangan. Geupeumeurdeka. Nyang keujeuet lé Abu Lahab, setiap malam Senin, pre azeueb gak nyan. Pakon pre? Karena seunang ngon lahé Rasulullah. Iblih nyoe malam uroe raya iklik, uroe raya haji, uroe raya puasa iklik. Iklik lom Iblih malam lahé Rasulullah. Malam lahé Rasulullah. Umu 25 thon. Nyan Rasulullah neumeukawen ngon Siti Khadijah. Khadijah umu 40 thon. Nabi umu 25. Nyang tanyoe mita ikot Nabi paih lagée nyan. Mita aju nyang 40 thon. Siti Khadijah merupakan sidroe ureuëng inong nyang milioner, kaya luar biasa. Bina harta geuh nyan mandum neujok lé Siti Khadijah untuk perjuangan Rasulullah. Umu 63 thon nyan Nabi wafeuet. Uroe Senin cit. Tanggai 12 Rabiul Awal cit. Dalam perjalanan hidup Rasulullah nyoe, Rasulullah ubena prang hadiri dum. Mak. Kon wayang. Pernah disandra, pernah diembargo makanan, sehingga Nabi payah neupajoh ôn kayèe, payah neupajoh naleueng. Hanjeuet meurumpok ngon Rasulullah. Soe nyang meurumpok ipoh. Pernah ijok péng, ijok keundaraan, ijok dumpeue keu aneuk muda untuk iyue poh Nabi. Nabi hana mungken beurtahan di Meukah. Pernah neubeurangkat u Taif. Trok u Taif isambot, kiban isambot, kon göt isambot. Ikheun lé awak Taif, "Hai Muhammad, kapungoe Meukah, bèk pungoe keunoe Taif." Sehingga ipeurintah aneuk-aneuk miet iyue rom Rasulullah. Irom Rasulullah keunong bak keuning Rasulullah meudarah. Keuning Rasulullah meudarah keunoe Rasulullah. "Muhammad, kapungoe Meukah, bèk pungoe Taif." Karena di Meukah hana mungken lé udép, neuduek, beutahan. Sahabat-sahabat Nabi nyang na nyang dipoh. Bilal bin Rabah dipeuduek aneuk batèe ateueh pruet geuh, ateueh dada geuh. Iyue balek murtad teutap. Bilal bin Rabah teutap bak babah iteubiet, "Ahad, ahad, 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 ahad." Na sahabat-sahabat laén nyang diculok, ditot pusoe ka gét tutong, ka gét mirah meunyala-nyala, iculok lam pruet. Sehingga beurangkat hijrah Rasulullah. Kembangkan agama nyoe. Hijrah Madinah, Madinah geusambot Rasulullah, geubri teumpat keu Rasulullah, sehingga Islam terus berkembang nunggu. Watèe nyan Madinah hana geukheun Madinah, mantong geuboh nan Yasrib. Pelan-pelan, pelan-pelan Islam berkembang nunggu. Wafeuet Rasulullah neukembangkan lé para sahabat. Sehingga Islam nyoe trok u Aceh. Hubungan Aceh deungon Jazirah Arab sigohlom lahé Rasulullah ka meuhubungan. Nyang meuteupeu cit seujarah bacut. Sigohlom lahé Rasulullah geutanyoe ka na hubungan deungon Arab. Nyan kafur Barus, Barus, singkil. Nyan salah saboh beunda nyang ipakè untuk peuawét manyét Fir'aun. Nyan icok di Barus bak geutanyoe. Dan di Barus na makam sahabat sinan. Bèk salah lôn sang na 40 boh makam sahabat sinan. Sahabat Rasulullah. Islam nyang neuba lé Rasulullah. Geuteruskan lé para sahabat, lé para ulama, lé para habib. Trok u Aceh. Sehingga tateurimong lé ureuëng Aceh teungku. Tateurimong. Islam dari Aceh nyoe meunyebar trok meusaboh nyan dum. Salah sidroe daripada putra Sultan Malikussaleh geukirém u Jawa. Na nyang dari Pasè beurangkat u Fatani. Na nyang dari Pasè beurangkat keudeh u Papua. Jadi, ureuëng geutanyoe indatu geutanyoe Aceh nyang mengislamkan Nusantara jameun. Lagée lôn peugah bunoe, droeneuh ureuëng Padang Tiji beuhati-hati. Ka seb sidroe putra Padang Tiji jeuet keu peundeta. Neupasoe masa ilai lam dada aneuëk neuh. Neupasoe agama lam dada aneuëk neuh. Meunyoe iman ka kokoh, insya Allah jih akan seulamat. Tapi meunyoe iman hana kokoh, nyoe awas, hati-hati. Hati-hati. Hék that Rasulullah. Lam peujuangan Rasulullah hék, neukorbankan harta, neukorbankan jiwa demi untuk geutanyoe, Teungku. Hana manusia nyang paleng cinta keupada umat sehingga ureuëng chik geutanyoe sendiri melebihi daripada Rasulullah, hana. Hana. Salah saboh daripada hikmah lahé Rasulullah, putra, ayat dalam hadis nyatakan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja geubangkét lôn untuk memperbaiki akhlak yang mulia. Pakon peureulée akhlak, Teungku? Pakon peureulée akhlak? Sehingga ladôm ureuëng na nyang yo watée geudeungoe revolusi akhlak. Peureulée perbaiki akhlak. Karena al-akhlaqu ruhul ummah. Fa idza sahatir ruh, asyatil ummah, qawiyatun azizatun marhubatul janib. Akhlak, al-akhlaqu ruhul ummah. Akhlak nyoe adalah roh saboh-saboh bangsa, saboh-saboh umat. Fa idza sahatir ruh, apabila gét roh, akhlak nyoe nyawöng umat, akhlak nyoe nyawöng bangsa. Apabila gét akhlak, akan gétlah kehidupan bangsa. Padum? 537 ribée. Peue nyoe? Nyoe kan? 537.500 rupiah. Nyang keudua, sumbangan ikhlas geutanyoe. Cit lagée nyan jih. Nyoe bak ibadat teuti-teuti, nyoe bak khanduri, insya Allah. Ha, nyoe bak péng teubiet teubeungéng-beungéng, péng tamong ruméh muka. Alhamdulillah. Hana peue-peue, ka jeuet. Peue payah peugisa sigoe treuk? Bék lé, bék lé. Ha. Sumbangan ikhlas geutanyoe, limong, sahawatul ummah. Apabila nyawöng, apabila akhlak hana, maka runtuhlah bangsa nyan. Rusaklah bangsa. Wa kharrat qawaha, dan meuleumahlah keukuatan umat. Wa asbahat matma'an lit-ta'imin. Beuna adab, maka nyoe na beuet kitab Ta'lim Muta'allim. Na beuet kitab Taisir Akhlak. Bak gob na kitab nyoe saboh teuk nyoe. Akhlak lil Banin, na beuet. Ya, nyan meukeunong cit. Nyang payah beuet kawan nyoe abi. Kitab Akhlak lil Banin. Peureulée that akhlak. Peurunoe. Nyoe adab ngon amak, kiban ngon mak. Nyoe adab ngon ayah, nyoe adab ngon adék, nyoe adab ngon abang, nyoe adab ngon gurée. Mandum geupeurunoe. Nyoe adab ayah keu aneuk. Peue ayah keu aneuk? Aneuk i teungku pat hana geuteupeue nyan aneuk abu. Geupike jameun lagée gobnyan cit. Duek. Bék lé geutanyoe hana komunikasi ngon aneuk teuh. Sehingga lé aneuk enteuk geuwoe yah mi teungoh pajoh bu, bu itiek di meja, rara jeunilai geuruek luwa. Bék. Ngon murit lagée nyoe gurée, kiban akhlak geutanyoe ngon gurée. Dalam agama geutanyoe cukup geuatur, Teungku. Malah, saboh hadis nyatakan lé Rasulullah, "Haqqul walidi," hak teuhadab yah, "alal waladi," aneuk hanjeuet leng lé dikeue ayah keucuali mantong ubeuet jih. Geutanyoe aneuk bék tameulakée bak ayah tatumpang keu ieng. Meuri that aneuk hana peundidikan. Tanyoe aneuk hana adab lahé nan ayah, lahé ayah nan langsong. Meuseu nan yah geutanyoe Ali. Hai Ali, nyan hana jeuet, hana adab. Hana adab lahé nan yah teuh Ali. Ayah tahôi, bék Ali. Nyan. Nyoe gurée. Teuma nyang bohong keuh? Lakée ju. Teungku, lôn galak lôn keudroe, neutem meukawen ngon lôn. Jeuet. Meunyoe pede, na pede. Hai puhan pede man. Pede awak nyan, nyan meunoe boh situ aju bak muka. Hana na ureuëng lakée meukawen, meukawen aju. Gohlom nyang lakée meukawen geutanyoe teungku. Gurée dalam tem aju. Bék neutunda-tunda, mak. Bék meuhai-meuhai that jeulamé. Pulom-pulom lawét nyoe, 3 juta simayam beumuphom. 25 mayam jeulamé, pat neucok péng nyan. Bukon tabloe mutasi barô i. Meukawen aneuk, ka trok masa meukawen, meukawen. Ngon soe tapeukawen? Ngon ureuëng. Beubeutôi-beutôi ureuëng. Bék roh.